pemphero. Amen. Funa tikambirane zokhuza ndi pemphero. Chifukwa pemphero ndi chinthu chofunika kwambiri mu Khristu inalesi. Koma ngati sitikudziwa kuti kodi pemphero limagwira ntchito bwanji, ndikovuta kuti pemphero tipindulire. Amen. Topeza lungobwera pano tere kumangopemphera popeza kuti sitikuona china chake chimene chichitika mu moyo mwathu. Ndiye ena anafika potopa nazo madaya bwani ngozi siya zinthu sizimagwira ntchito. Amen. Ndiye lero ndifuna ndiphunzitse zinthu ziwiri zokha sindichedwa 10 minutes iso sita. Number 1, kupemphera mu dzina la Yesu. Amen. Kupemphera mu dzina ndani? La Yesu. Chifukwa anthu ena amangona ngati dzina la Yesu ndi chinthu chimene timangochitchula tikamamaliza pemphero. Kuti mu dzina la Yesu Khristu amen. Basi amen. Kodi n'chifukwa chani ndimapemphera mu dzina la Yesu Khristu? Chifukwa chake nchophweka. Baba imaluza mukawerenga kwa Filipi chapter 2. Kunoti Mulungu anamukweza ndipo dzina lake analipasa mphamvu kuposa mayina onse. Alright? Chimodzimodzi ngati a president achatituma kuti tipite ku bank antuma ineyo. Ndikapita moja ndose a president akuti mundipase ndrama. Kuti ndapita mu dzina ndani? La president. Ndiye mukamapemphera mu dzina la Yesu Khristu ndi chimodzimodzi ngati Yesu Khristu akupemphera koma kudzera mwa inu. Yes. Amen. Ndiye ndiwerenga Yohane chapter 16 verse 23 mpaka 24. Akuti ndipo siku limenelo simuzandifunsa kanthu. Yesu Khristu anati siku limenelo simuzabwera kwa ine kudzandifunsa kuti Ambuye Yesu funa mundipase chakuti mumvesese. Ndiwerenga chizungu kuti mwina mveseke kuti bweraso achiwalo. Akuti at that time you won't need to ask me for anything. I tell you the truth. You ask the Father directly. Ati muzafunsa atati direct. Kutando zoti simuzazira sokwa ena aja amazira amayi Maria mutipempherere ofe ochimwa mutipemphere kwa Atate. Andone chifukwa maganizo ngati kamapemphera ndoti tikamachula zina Yesu Khristu manogoda imanika. Ndikuti limapanga chonchi. Ine ndi Mulungu andi Yesu. Inu mukupemphera. Ambuye Yesu Khristu mutithandize ndo Ambuye Yesu Khristu amazitenga zinthu zopitisa kwa Mulungu. Ambuye ana anga atafuna sugar. Sizimachitika chonchi. Mukapemphera direct kwa Mulungu. Mamvesa? Suri Yesu Khristu amakhanga tina kunyamula. Ena mwana ngati kapemphera basi angelo no anyamula lisiri yako kapena ka envelope kako akuthamangira kwa Mulungu. Ambuye mwana wanga agetu ndakufuna banja. Ayi, akuti mapemphera kwa Atate chani? Direct. Munthu wamkulu okhala basi. Akuti ndipo siku limenelo simuzafunsa kanthu, indetu ndinena kwa inu. Ngati muzapempha Atate kanthu azakupasani inu mzina langa. If you ask in my name, ndakufunsa mzina Yesu Khristu ndikutiko. Nikopeka chisanzo changu. Mukawerenga buku la Mayidwe Atumwi chapter 3. Panali munthu wina amene ali pa gate la khomo amati khomo la kachisokongola. Ati munthu uja amapemphesa. Ndakuti Petro ndi Yohane ankadusa. Ndiye anampeza munthu uja wakhala pasi. Munthu uja akupemphesa. Kena ona Petro anamuzoti m'bale wanga silver ndi golide ineyo ndilibe. Sane kuti John ndi ine iya. Akuti ndani? Ineyo. Lazama zoti John silver ali naye. Akuti komano chimene ndingakupase iweyo mu dzina la Yesu Khristu. Zuka ndundani? Paipa janapempha mu dzina la Yesu. Ati chimene ndina chitondo zina Yesu Khristu ndi china chake like an instrument. Ukhoza kukhala panda ndrama koma ukhoza kukhala ndi zina Yesu Khristu amva ndanthu awiri. Ukhoza kukhala panda ina Yesu mukhala ndi zina Yesu Khristu. Akuti silver ndi golide nditani kai panopa? Ndilibe. Koma chimene nditani ndili nacho. Ukamapemphera mu zina Yesu Khristu umakhala ngati ugwisa ntchito chida. Ndiye mukamene kuti Ambuye mu zina Yesu Khristu muzizwa kuti pemphero lanulo ni ngati Yesu Khristu ndi amene akupemphera. Ati zina lake analigweza. Ati pamwamba mayina onse. Akuti kuti pakutchula zina lake. Akuti bondo linenso likona litani? Lipinde. Ka bondo la matenda, ka bondo la maluzi. Akuti ati lilime linenso likona kuvomereza. Nando zondika kwa labaso pemphera mu zina Yesu Khristu ndikulengeza nyango zisinthe. Chifukwa nangochula pakutchula zina la Yesu Khristu. Tanzo tukangotchula zina Yesu Khristu yo ndio kwenda kuchitika. Faka Yesu Khristu amati mukapemphera khulupirirani kuti muli nazo. Mukapemphera mzina anga khulupirirani kuti muli nazo. Anthu ambiri apemphera mzina Yesu Khristu osakhulupirira kuti zinthu zalandira kapena ayi. Kodi mukapemphera mazo abwanji kuti mwalandira? Mazo akuti mwalandira mwakhali mapemphera. Asandi imene. Mukapemphera mazo abwanji kuti mwalandira? Mazo akuti mwalandira mwakhala mapemphera. Amen. Amen. Ndiye choyamba kupemphera mu zina Yesu Khristu ndipanga changu chifukwa cha nthawi. Chachiwiri
osasiya kupemphera mwachangu. Amen. Amen. Anthu ambiri they have stopped too soon. Asiya kupemphera mwachangu. Angopemphera nyengo kwa 2 days akona zinthu sizinasinthe asiya kupemphera kuti. Ena angopemphera kwa siku limodzi kwa 3 hours nyengo sinasinthe asiya kupemphera kuti. My brothers and sisters, abale ndi alongo muli apa, don't stop too soon. Osasiya kupemphera, kaya chinthu chomwe pemphera kwa 2 days sinaende, musasiye. 3 days sinaende, chaka chimodzi sinaende musasiye, zaka ziwiri sinaende musasiye, chaka china musasiye. Chifukwa chani? Chifukwa siku loyankhidwa mapemphero anu likafika, zaka zonse zimakhala muzipemphera zakhala zili mchaka chimodzi. Amen ndi awiri. Amen. Zonse zimene makhala mukuzipemphererazi zakhala zili msiku limodzi. Ndiye muganize mapemphero a zaka zitatu akhala musiku limodzi. Pamene akuti when the crowds are full of rain, they empty themselves. Okay. Akuti mukakhoti mmwamba mumasasa madzi aja amabwera ngati mvula. Ukamapemphera chuma khangati madzi akupita mmwamba. Madzi akupita mmwamba. Mapemphero ako aja akupita mmwamba. Pamene mitambo ya mapemphero ako ne asasa akuti imagwera ngati mvula. Usadabwa chaka chimodzi ma promotion 7. Usadabwa chaka chimodzi mthiro fola kukuitana. I remember I have a testimony of a certain sister. Anamba kupemphera kalekale ku police wapita kwamanga practice zosatheka. Feti mapemphera nani mamugiraza. Malilo kusana I prophesy. Ikaenda pita. Apita mmoja osantenga. Walembera kwina I prophesy. Sikatenga kupita zinthu zosakatheka. Ndikuze asuna kana unimbira phone. Ndili pano ndikupanga za mavotisi ndende namuzoti okay akutenga. Nalira sumene anamutengadi. Koma atamutenga mbepo sizinathele pompo iya. Zichapanga practice za anthu amene aku immigration zija. Anamutengaso analino pawiri nduku ndipite kuti ayimbi man of God apato zinthu zandivula ku nduku ndipite uzandipita ku immigration ngo paka anapita panopa ndiofesi wa kumangochi takhati kupemphera zinthu zikambirimbiri koma sizimatheka zaka ziwiri sizinatheka zitatu sizinatheka 4 sizinatheka chaka cha 5 years wale zinthu zizatheka. Don't stop too soon. Amen. Tasiya kupemphera mwachangu. Tasiya kupemphera mwachangu. Kodi tipite pali Yakobo chapter 5 verse 16 mpaka 17. Akuti chifukwa chake vomerezani wina ndi mnzake machimo anu ndipo mupemphere wina kwa mnzake kuti muchiritsidwe. Pemphero la munthu olungama likhoza kwakukulu mmachitidwe. La chizungu limanena kuti the earnest prayer. Mawu earnest ena soma ndozi the continuous. Kapena pemphero pitiriza. Pemphero losalekeza la munthu oyera mtima limachita kotani koposa. Lazimwena earnest kapena continuous. Pemphero la munthu oyera mtima akuti limachita koposa. Ndiye chisanzo chimene anapereka nchiti. Akuti Eliya anali munthu wakumva zomwezi tizimva ife. Ndipo anapemphera chipemphero kuti isavumbe mvula ndipo sinagwe mvula pa zaka zitatu kuza miyezi 5 ndi umodzi. Ati komanso anapemphera kuti mvula ija igwe akuti mvula ija inapeza kuti yagwa. Kodi Eliya kupemphera kwake kuti mvula igwe anapemphera bwanji? Anapemphera wani awa? Anapemphera 2 hours. Pamene anapita kuphiri kuja kuyamba kupemphera. Anamuza wantchito wake kuti apita ukaone ngati mvula ikwenso kuti igwe anapita. Palibe chimene chikuchitika Eliya anasiya. Analipo pachabe. Tapita ukaone ngati mvula ija ikugwa. Opita ukaona palibe chikuchitika ati mpaka na 7 times. Atakupita nuka 7 ngo atanapeza inoti kakoneka ngati kazanja chonchi. Ngati kamita mano zoti pita kamuze mfumu kuna kuti kukubwera chimvula uku. Amen. Kuteko mfulani muze wina wake mapemphero makhango pemphera chimvula cha madalitso chibwera uku. Chimvula ati pita kamuze mfumu kuti there is a mighty revival in. Ndiye achisanzo yake chimene akuti pasero noti anthu oyera mtima akapemphera akuti mapemphero amachita koposa kuti pasa chisanzo ya Eliya. Eliya sanapemphere 2 minutes. Tonse kuti pemphero anu mukayamba kupemphera osalekeza mukamba kupemphera chinthu chomwe kuchibwesa amaso pa Mulungu osalekeza pali china yake chimene chimachitika. Bible imatiuza mungawerenga buku la Luka chapter 18 ndikumalizira pomwepo. Akuti Yesu anauza ophunzira ake fanizo kuonesa kuti iwo ayenera kupemphera nthawi zonse ndi kuti asafoke. Ndiye chisanzo cha fanizo linalo tani akuti panali mzimayi wina amene anali ndi mulandu ndipo amapitiza koweruza mulandu wake. Ati oweruza osama pa Mulungu ndiponso samala za munthu. Akuti komano tsiku limeneli mzimayi deira amapita kwa oweruza munthandize mulandu wanga uja. Munthandize deira amapita kaya anapita kwa chaka kaya kwa mwezi kaya kwa zaka
ndipo boma tozona kuti akuti komano oweruzana kuti zimayi chifukwa kundipasa bize odi ndingomuthandiza mlandu wake ndipo amofotoza kuti Yesu Khristu anoti nangano atate wanu amene ali wachilungamo azachita kotani kwa ana ake amene akubwera kwa iye. Tonse pamene tikupita pafupi kwa Mulungu, pamene tikupita pafupi kwa Mulungu, osasiya tikapemphera ka tsiku limodzi olikuoneka vuto ndali kulubanja, osasiya tikapemphera masiku awiri atatu sizikuteka, wiki zaka tikupempherabe chinthu chimodzimodzi chomwe tikuoneka sizikuteka, akuti tisasiye. Amen. Mukawerenga buku la Hebrew imafotokoza kuti akuti Yesu Khristu ali pa dziko lapansi pano akuti anapemphera akuti ndi misonzi, and he prayed earnestly with tears. Ngati Yesu Khristu amene ali Mulungu mwini amapemphera ndi mpaka ndi misonzi, kuli bwanji ife ndiye tisaleke kupemphera? Ndibwese chiyembekezo kwa wina wake. Vuto lanulo palibe vuto la special limene Mulungu sanakumane nalopo. Palibe special situation not kumaine ndi special, palibe silingasoveke limene palibe. Take it to God. Amen. So I think I should stop here. Ndimire pompa ndikuthokozeni chifukwa tumvesera.